Poème numéro 14. Au petit pont perdu. Arc-bouté fièrement aux rives verdoyantes d'un canal oublié, un vénérable pont, aux pierres fendillées par les rudes hivers, au parapet gravé de graffitis touchants, marque des amours mortes, enjambe une eau calme et dormante le long de la vallée. Au centre d'un bel écrin d'arbres et de feuillages disposés alentour, gardien vigilant de ce royaume d'eau, aux charmes évocateurs du paradis perdu, il trône à sa façon, majestueuse et champêtre, sur un cours livré aux barges indolentes, jadis allées par de forts chevaux. Il règne dans ces lieux, apaisants et retirés, un silence profond où vibre la nature en mélodieuse musique. Voilà l'accord parfait aux harmonies célestes. Elle tranquillise le cœur et alimente l'esprit, même s'il reste la seule note de pierre à transformer l'endroit en une fugue enchanteresse. Je marchais d'un pas lent, la tête ailleurs, quand la brise légère effleura mon visage, comme une main sur la peau, caressante. Les feuilles argentées des frêles peupliers frémirent de concert dans un ballet futile. Agitée par ce souffle, elle bruissait, en un murmure doux à mes oreilles, mais qui dut l'alarmer, lui, sans cesse sur ses gardes. Car soudain, je le vis surgir derrière le pont, inélégant et gauche, avec ses longues pattes pendantes à sa suite. Il s'arrachait des joncs en des battements heurtés, ses deux grandes ailes cendrées, aux franges bordées de noir, à peine déployées. Il s'élevait en un vol lent, son long cou mollement étiré et son bec effilé, droit vers le soleil, lorsqu'il vira vers l'amont. Dans l'axe des berges, à l'approche d'une courbe, afin d'échapper à ma vue derrière les frondaisons d'août, en mâle solitaire, troublé dans sa quiétude par des bruits déroutants, avec sérénité, il quittait les parages, en quête d'un coin de verdure caché, où pêcher en abondance à coups de bec puissant, des brochets frétillants nageant entre deux eaux. Va, discret et sage héron, éloigne-toi des hommes. Quant à moi, bluffé, ta sauvage liberté m'exhortait à vouloir mettre fin tout à coup à mes obligations. Bien que je sois las de devoir batailler, j'ai pourtant continué ma promenade et passé le pont, oublieux de ton vol, envahi par le désir de partir en voyage. Au bord, proche de roseaux jouaient des vaguelettes, une fleur de nénuphar d'un jaune éclatant flottait à la surface, protégée par de vertes feuilles rondes. C'est alors que je te vis, jeune femme ravissante, habillée seulement d'une robe d'été, claire, transparente et courte, dont la coupe cintrée soulignait hanches et seins. Le visage de trois quarts, tu te tournais vers moi, allongée sur le sol, pleine d'abandon. Telle une chatte feignant de sommeiller, toujours sur le qui-vive, tu me fixais avec tes yeux mi-clos, rieurs et pénétrants, rivés à mon regard d'emblée conquis. Tu t'es dressé d'un bond, et moi, bouche bée, je t'ai suivi. Arrivés à l'écluse, nous regardions curieux une péniche passée, bloquée un court instant entre les deux portes d'acier tout juste refermées.
Debout sur le rebord, nous tenant par la main, nous surplombions les cales remplies à ras-bord de tonnes de grains de blé à peine moissonnés, quand tu te mis à rire brusquement à gorge déployée. Tu m'as dévisagé, scrutant mon âme nue, et, vite, tu as compris que je n'oserais jamais malgré ma folle envie. Dans un élan câlin, tu m'as pris dans tes bras et tu m'as embrassé. Encore tout enflammé par le goût épicé de tes lèvres, enfoui dans mon palais, quand tu m'as suggéré, veux-tu? Le chaland s'ébranlait pour poursuivre son périple, à l'avant de la proue, les battants libérés, voguant enfin vers son port d'attache. Ma raison vacillait, ma poitrine m'oppressait, mes sens s'embrasaient, et je n'osais bouger. Alors, délurée sauvageonne, tu as sauté, m'emportant avec toi, attaché au long ruban de soie de ta chevelure auburn, aux reflets chatoyants. Et, au rythme tranquille du bateau en partance, nous nous sommes éloignés pour ne plus revenir, heureux de fuir enfin la fureur et les bruits de vie trop laborieuses. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 1er et le 16 septembre 2012.